Kak minta maaf, Dek. Kak janji nak mari. Mana abang? Get set! Kak janji nak support dari tepi padang macam dulu mak sok mewak. Tapi Kak tak sabar. Kak sakut dalam dunia orang dewasa. Kak sok mau kabur sabar, tapi tak pernah ajar cara putus asa. Kak harap bila mu pegang trofi tu, walaupun Kak tak ada kat mu tetap rasa bangga. Sebab Kak memang bangga sangat dengan mu, Dek.